Intensitas curah hujan yang tinggi di Pekalongan Jawa Tengah membuat jalur pantura rusak parah. Para pengguna harus ekstra hati-hati saat melintas di jalur pantura. Jalur yang rusak hampir merata di seluruh jalan pantura, khususnya dari Kabupaten Brebes hingga Batang. Lubang di sekitar jalan semakin dalam mengingat kerusakan jalan tidak langsung ditangani petugas pemeliharaan jalan. Lubang yang besar juga cukup membahayakan para pengendara, sehingga kendaraan terpaksa memperlambat laju kendaraan dan berakibat kemacetan. Para pengguna jalan berharap pemerintah segera memperbaiki jalan agar kerusakan di jalur pantura tidak semakin meluas.